oc. Ov, maiv doic gau. Mbuo maiv doic mbuo yangh jauv hnangv, maiv doic ndorqc jauv waaic. Gaeqv guaa oc, haaix mbiauh ndeic orqc. Ih zanc naaiv mbiauh ninh juoqc deix aqv, mv hiuv duqv maaih guaa fai mv maaih, mbuo guaix mingh mangc ndeic hnangv lorqc. Naaiv nor mbiauh oc, am deix yangh. Naaiv mbuo yangh jauv njoux, naaiv jauv mbiaangc haic. Naaiv ndeic naaiv ninh yiem fatv ndau mbuo nyei laangc nyei biauv, mbuo zungv haiz jai nqaaix ni. Naaiv taux mbiauh ndeic loh. Wuov ih hnyangx mienh zoux ndeic camv haic nyei, jangv haic. Ninh mbuo daaih mangc guaa, maaih gaeqv guaa oc. Daaih mbuo mangc maaih gaeqv guaa oc. Maa maaih aac? Guaa. Ov, nyei yaang daic nzengc haah. ธุรกิจ 100 ล้าน. 10 hnyangx nzuonx biauv daaih gitc yaang. Duqv maaih gitc fai mv maaih orqc? Duqv. Maa wuov haav daaih maaih guaa mv bei waeqc. Guaa naaic ninh yiem mv duqv lauh orqc maa orqc? Mv baac qongx maaih guaa luangh nyei aqv maa naaiv. Baengh orn oc mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie dauh mbuo mienh muoz-doic daaih mangc yie gaeqv guaa oc, nzuonx taux naaiv biauv. Ih zanc naaiv mbiauh lamh yangh orqc. Mbuo nzuonx daaih naaiv mbuo mangc gaax mbuo nyei mbiauh ndeic loz, mangc gaax maaih guaa fai maiv guaa nyanc orqc. Gorngv maaih mbuo gaeqv jienv nzuonx orqc. Ni guaa ni. Naaiv guaa oc. Guaa wuom. Guaa wuom. Naaiv baac maaih ni. Maaih fai naaiv mv baac gaeqv fai mv gaengh. Ni naaiv. Gaeqv nzengc aqv nor, nyei maa gorngv dangh dorn hiaang nyei nzuonx. Bungx gaeqv. Huv nyei ni. Naaiv ninh huv nyei. Benx nyei. Benx. Maaih ga'lom nyei. Naaiv heuc ga'lom oc. Ma'noi. Ma'noi ก็คือกะลอม zeiz aqv. Yie mbuo heuc ga'lom. Norm benx guaa njaaux. Gaeqv daaih lorngx jienv ndau ndaangc oc. Ih deix daaih an jui. Maaih mba'daapc nyei. Maaih, mba'daapc meih nyanc aqv. Gaeqv daaih yie jui, daaih yie mbuoqc jorngx. Mba'daapc hlo nyei maah. Ga'lom caux jienv mba'daapc. Daaih mingh haaix nor zoux nyanc? Zoux nyanc. Zouv yietc duqv, wuonh yietc duqv. Ninh biouv. O, camv haic nyei. Yaac nzueic nyei gaengh yangh. Hnyangx. Naaiv mba'jiex tongx cuotv. Naaiv yietc daaih lengh deix. Daaih liuh maaih pou liuz ndiev maaic ndeic dangh doqc hluo mingh ndiev maaic ndeic mangc gaax maaih mv maaih. Caaiv zuqc yaang oc. Naaiv mienh muoz-doic, naaiv nyei yaang oc. Ni, nyei yaang cuotv deix loh. Mba'hnoi zuangx duqv mbu'ziex hlaax nyieqc orqc maa? Hmz hlaax zuangx daaih. สิงหา. Orv. 7 hlaax. 7 hlaax. Yietc nzong hnangv naaiv mangc buatc jangv nyei zuangx duqv 500 zungh hnangv oc. Ba'datc camv. Zuangx jienv lamh nyei, zuangx jienv ngorqv nyei. Dopc ndoih. Mv lauh ninh duqv gaatv oc, mbiauh ndaang. Mbiauh ndaang ga'lorm camv haic. Ndaang biauv ndeic naaiv ninh ganh cuotv daaih oc. Naaiv ga'lorm mbuo se mangc gaax gaam fai mv gaam oc. กินดิบได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ กินน้ำ Oi, dangh nyei nyanc nau jangx. Gaax mangc, aengx mingh mangc po. Daaih. Ba'datc naaiv mbuo mv zuqc zuangx oc, ninh ganh cuotv. Maaih nyungc guaax, guaax benx naaiv. Ndau, mangc mv gaengh gox lorqc. Naaiv dangh da'hlo bun meih bui deix liuz da'hlo bun ndiev ndoqv mingh, da'hlo mangc gaax ndiev ndoqv maaih liuz. Daaih bun yie nyiex njuonx ndaangc haaix maah, daaih zipv mbuo. Naaiv saqv. Naaiv saqv. Meih zorqv gorx meih avocado daaih zuangx bun hnoi wuov daic nzengc aqv. Naaiv saqv oc, yie maa hiaamx daaih mv zeiz zuangx. Ninh lamh cuotv biangh, mv lauh ninh cuotv biangh, naaiv ninh cuotv jangx hlo. Maaih lauh nyei lorqc. 38 fai 7. Maa, naaiv 38 fai 37? Naaiv 38 oc, yie maa zuangx mbuo zong njuov zong daaih nyanc orqc. Mbuo hietv 38 orqc, ninh ndaang orqc. 38 ninh ga'ndaang maah. Ba'datc hlo gorx. Naaiv meih nyei ndeic naaiv maah. Zaax se nyei maa nyei njau daic nzengc loh. O, ba'duih yietc donx nyei wuov, mangc ga'naaiv zaax. Nzengc aqv. Deix gox lorqc. Naaiv gaeqv faan jiu oc ni. Haaix nyungc doz sueih maaih mbuo muoz nyanc hnangv nor, biauv mv baac maaih aqv, biauv-hlen mv baac maaih aqv. Faan jiu mv haiz nzueic lorqc, mv baac camv nyei ni. Yietc zungh zungv gauh nyanc aqv. Gaux aqv. Gaeqv mbuo naaic gauh nyanc aqv. Dapv jienv mbuoqc oc. Mbiauh hlang hlang, yie bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv mbuo buatc hnangv naaiv mv baac hlang hoc. Mbaengc yie nzengc aqv loh mbiauh. Mienh zoux ndeic buangv nzengc. Naaiv laangz orqc. Naaiv yie mbuo nyei laangz. Ni, ndau ga'hlen naaiv mienh zoux ndeic buangv nzengc. Naaiv yaac zoux mbiauh, naaiv yaac zoux mbiauh. Naaiv paaix guaax nyanc oc. Naaiv, naaiv bieqc ndopv gin leiz hnangv. Mv deix gu'nzauh naaiv hnangv nor duqv taux biauv oc. Deix jienv nzuonx bun mienh maa sin nyei naaiv. Jangx jangx dorh norm daaih oc, ga'sie maiv guaa. Dorh norm daaih. Maa yangh ndiev nzunc, mv baac jiex daaih mbuox. Maaih. Oix nqongc aqv. Maaih, nqongc. Mv bung maaih. Maaih lorqc. Maaih haaix deix ndau daic nzengc. Naaiv mbuo nyeic guaa oc, guaa yietc zungv. Nyeic jienv guaa. Janx ninh yangh jienv faaux maah. Ninh zungv kapv jienv qiex daaih duqv yiem meih heuc ninh. Meih yaac dopc ndoih aqv. Nzuonx loh. Yie haux nyei maa mingh, mingh haaix ndau nor, mingh aengx mangc guaa nor. Cuotv ndiev ndeic mangc deix guaa uv, haih daic. Uv, siex hoc. Wuov haav naaic jiex gux uv nyei mbiauh nor, ni, dongh deix oc. Jangv hoc. Mv baac mbaang camv nyei aqv orqc maa orqc. Mv baac ninh jaqv aengx duqv ndongc naaic camv orqc maa. Hnangv nor nor. Nor. Ziex hnyungv mbaang nduqc ninh mv jauh laaix. Ninh maiv im waeqc. Ui, caaix. Mv deix yaac aiv gorx. Naaiv hnangv nor njiec maah. Mbuo gan jienv naaiv. Naaiv dangh mbuo yangh njiec ndiev ndouv oc. Mbiauh mbaang buatc nyei fai oc. Maaih jienv normh oc. Dangh mbuo nzuonx biauv mingh zoux njuov nyanc. Zaangc jienv nzuonx lorqc. Corc maaih nyei waeqc nyaiz, maaih deix orqc, dangh mbuo gaeqv deix nyaiz oc, gorngv ninh maaih nyaiz nor. Maaih deix nzuonx. Nyaiz yie haaix nor maah? Ndo haic. Longc diex hoc. Uv, miev. Nyungc naaiv laic hoc. Ninh heuc haaix nyungc miev naaiv naaiv? Ndiev benx wuom. Ov, maah. Ov, naaiv hitv dangh mbuo aengx mingh ndau ndiev maengx ndeic mangc guaa oc. Mangc gaax maaih guaa fai mv maaih. Mangc gaax maaih guaa lunx wuov nyungc oc. Naaiv gemh biouv aqv. Ov, gemh biouv camv hoc. Naaiv gemh biouv oc. Ninh ganh cuotv camv maiv dorv gaengh nyanc lorqc. Yiem ndiev janx nor maaiz jaaix gorx oc. Yietc lov 80. Ninh nyei maa gaeqv nyaaic jienv yiem. Yie buatc nyaam mbuo oix nyanc mi'aqv naaiv. Ov, guaa camv hoc. Ov, naaiv lorz dorh duqv nzuonx. Aengx duqv norm. Hietv jienv wuom fai mv hietv? Zuqc hietv haaix dangh nyanc nor. Naaiv ndoqv wuom, wuom namx. Naaiv nyei maa nyei dopc oc. Maaih zuangx dopc zaih, nza'gux mv hiuv, nza'gux laaic duqv dopc nziouv naaiv, nza'gux jaax maa louc jienv naaiv. Nor. Nza'gux wangc hnyouv nor. Naaiv nyei maa nyei fanh ndoih, ov, diex hnoi cuotv naaiv hnangv nor nyanc duqv nzengc naaiv. Mv gaengh njiec haac maa. Mv gaengh njiec lorqc naaiv. Mv gaengh lorqc. Faix haic, nduov diex hnoi laac. Mbu'dueiv, jiex mbu'dueiv camv nyei. Sopc dueiv. Benx nyanc nyei. Guaax camv hoc. Wuov haav naaiv benx hieh norm ziu biouv oc, ziu biouv guaax nyei. Naaiv aengx duqv norm daaih loh. Guaax camv gorx. Maaih po. Ov, norm ziouc nzueic nyei. Ov, jiex jaang kuv nor. Norm jaang kuv. Waaic nyei, butv gaeqv nyei hnangv naaiv. Bung naaiv kungx maaih miev maaih njimv camv gorx. Mv hingv haav maaih gaeqv daaih. Yie nanv daaih, mv zeiz. Guaax ndongc naaiv camv naaic. Ov, ndaaih haiz hniev haav. Deix zungv nzueic deix. Yie mbuo yangh jienv nzuonx biauv oc. Mv gaengh ndorn haac meih heh aqv. Nzueic haic, lunx gau. Naaiv zoux ndie naaiv gorngv. Daaih yie tengx meih nanv daaih nor maah. Maaih gaeng aqv. Seix maah. Faaux mv bung duqv yaac maah. Faaux nyei gau i orqc. Maaih jienv gau i nyei. Aengx mangc ga'maah goix hauv oc, nyei maah gorngv naaiv hauv naaiv ninh maaih hauv gaeng nor, mbuo mangc gaax ninh maaih fai mv maaih oc. Huv yaac mv maaih haah maah, ndongc naaiv huv naaiv. Yie buatc nor goix hauv gaeng naaiv hnangv naaiv huv. Mv huv lorqc, naaiv mv maaih lorqc maah. Ih hitv naaiv mbuo yangh zauv nzuonx nor oc, gan jienv ndoqc hlen nzuonx aqv, yuoqv horv ih hnoi aqv. Cuotv nyutc longx horv. Ov, mangc yie maa nyei faan-ziu ni. Yie maa nyei faan-ziu. Ov, mv baac gaeqv duqv maaic nyei maah. Ni naaiv duqv gaeqv duqv nyei. Orv, ninh longc siqv nyungc maah. Orv, hnangv naaiv ninh mv gaeqv siqv orqc. Orv, gaeqv deix nzuonx biauv mingh nyanc. Naaiv gaeqv jiauv, jiauv gaam wuov nyungc, yie maa zuangx duqv. Naaiv benx jiauv siqv. Ih zuangx mv haih cuotv naaic, mv haih duqv nyanc naaiv jiauv naaic maah. Ninh yiem ndau orqc maah orqc. Ni gaeqv nzengc lorqc maah. Gaeqv nyanc mv nzengc, gaeqv duqv yiem. Zoux somv daaih heuc nyaam zoux somv bun nyanc. Faan-jiu mbuo yaac maaih, dangh mbuo gaeqv faan-jiu. Daic nzengc. Faan-jiu naaic kungx benx loh hnangv maah. Ih zuangx jienv i duih mbiungc, ninh loh ninh njiec aqv maah. Wuov ndiev mv baac maaih aqv maah. Hnangv naaiv nyungc naaiv jai jaang cuotv maah. Naaiv mbuo nzuonx nor oc. Jauv nzuonx nor, jauv se hov. Yuoqv ih hitv luoqc aanx aqv. Naaiv heuc daau nor. Daauh ndiangx. Nzueic horc naaiv ndoqv, wuom se deix. Ninh maaih nyei, maa daaih yie gaeqv dangh nqaai oc. Naaiv heuc hnyouv norm maa. Naaic ndopv-jangv buang naaic nzueic gauh orqc. Naaic duqv ndortv daaih bun mbuo nongc maah. Maaih buo norm biei norm wuov. Nzueic gauh orqc. Mv buatc jiex cuotv biangh aqv. Naaic mbuo dorh mingh naaic ninh mv haih ninh ziouc yiem namx laangh nyei dorngx maaih deix wuom. Gorqv wuov diuh ninh beu gau ndiangx-gorn aav lamh nzengc wuov. Nzueic gorngv gorqv wuov diuh. Mv diuh nzueic. Zoux daaih ninh normh fungx-fungx beqv. Mbiauz haaix naaic? Dorn hnangv. Mv baac hlo deix nyei aqv maah. Yie mbuo nzuonx biauv oc. Haaix dauh oix norm clip nor, mv duqv la'kuqv tengx yie กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe bun yie oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Wuov jou camv haic nyei maah. Jou laengc, jou laengc.